Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni nonse kuno ku Free Online Madrasa, ndipo ino ndi lesson yachiwiri mu chigawo chathu cha al-iman bil qadar. Mbuyomu tidafotokoza kunena kuti pali magulu awiri amene ali osochera kumbali ya qadar. Gulu loyamba limakhwefula qadar ponena kuti Allah subhanahu wa ta'ala alibe mphamvu pa ife. Ndipo gulu lachiwiri limakakamula kwambiri ponena kuti chilichonse chimene kapolo amachita chimenecho chili mu qadari ya Allah ndipo sangachithawe. Ndiye tidanena kuti magulu amene wawa adasokonezeka. Magulu amene wandotani ndosokonekera chifukwa chonena kuti izi si zimene zili mu Qur'ani komanso si zimene zili mu sunna ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye tidanena kuti ifeyo amene tikukhulupirira mwa Allah komanso mwa mtumiki wake, amene tili pa firqatun najia, tili pa gulu lotetezedwa, pa gulu lopulumuka. Kupulumuka kwake chifukwa choti tikutsatira zimene mtumiki ndi maswahaba ake adatsatira. Ifeyo tili pakatikati, sitimakhwefula komanso sitimakana pangani imene yokhudza chani qadar. Ndiye mukakumbukira bwinobwino mu lesson ija sitidatambasule zambiri chifukwa tidanena kuti al-iman bil qadar ndi lessoninso yayitali imene tikhale tikuigawa mu mapati ndi cholinga chonena kuti tikhale tikumvetsetsa bwinobwino. Nthawi ikamapita biidhnillah tikhalenso tikutola ziwiri zitatu. Ndiye mu lesson ino tikufuna tsopano kuyambapo kuyala zimene zili zofunikira mu chikhulupiriro chimenechi cha al-qadar. Ndiye tikamaliona liwu la qadar, liwu limeneli limachokera pa tsinde la Chiarabu la qadara. Qadara, qaf, dal, ndira, qadara. Ndipo liwu la qadara limatanthauza kuti pamene munthu ali ndi maganizo ena ake, asanachite chimene akuganizacho achiunike kaye. Kuunika kuti kodi ndichichita muyezo ochuluka bwanji, kodi phindu lake ndi lotani, kapena ubwino wake ndi otani, komanso kuyipa kwake ndi kuotani kwa chinthu chimenecho. Pamenepo ndiye kuti pa Chingerezi timati munthu akupanga evaluate. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala poligwiritsira ntchito liwu la qadar amalitenga kutsinde limene la qadara pofuna kusonyeza kuti chilichonse chimene iyeyu amapanga Allah subhanahu wa ta'ala amakhala kuti wachiunika kaye iyeyo mwini wakeyo asanachichite. Ndipo amachidziwa chinthu chija ubwino wake ndi kuyipa kwake chinthu chijacho chisanachitike. Ngati Allah adalenga munthuyo adamuunika kale, yani kuti adamudziwa A to Z munthu uja asanakhale moyo. Ndipo palibe chimene kwa iyeyo sichimadziwika kumbali ya ifeyo anthu. Amatidziwa ndithu bwinobwino. Ndi chimodzimodzi mmene zilili zochitika zimene zimatichitikira ife pano pa dziko lapansi. Zonsezo amazidziwa ubwino wake ndi kuyipa kwake. Ngakhale kuti ambiri mwa anthu chikachitika chinthu amachiona ngati ndi choyipa, chikakhala kuti pamaso pawopo chikuoneka nchoyipa. Koma mukuzindikira kwa Allah mmakhala kuti mmenemo muli ubwino kwa anthuwo, ngakhale anthu sakutani sakudziwa. Ndiye nkhani yokhudza qadar ndi imene kuti likuchokera kutsinde la qadara. Ndipo kutsinde lomweli la qadara kukutulukanso mawu a qadri. Qadri ndi muyezo. Qadri ndi muyezo. Ndiye tatiyeni tione mu Qur'ani kuti kodi umboni wokhudza qadar ukupezeka kapena sukupezeka. Chifukwa alipo ena mu gulu la anthu amene akudzitcha kuti ndi asilamu omwe amanena kuti mu Qur'ani mulibemo nkhani ya qadar.
komanso mu sunna ya mtumiki wathu sallallahu alayhi wasallam zimenezo mulibe. Kutere kuinuyo mukamanena kuti al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi, zimenezo ndi zanu zimenezo. Ku Chisilamu zimenezo kulibe. Anthu ena ndithu amene adasochera amayankhula zimenezo. Ndiye ife tikufuna kuti anthu amene watu watsutse. Kuwatsutsa kwake timabweretsa ma dalail, timabweretsa ma adilla, umboni. Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu sura al-Ahzab, sura 33 aya 38, pamene pa Allah kunena kuti wa kana amrullahi qadaran maqdura, nditudi chilamulo cha Allah qadaran maqdura, adachipanga kale evaluate asanachilamule chinthucho kuti chichitike mmene chimachitikira. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala idha qadha amran, akakhala kuti akufuna kuchita chilamulo, fa inna ma yaqulu lahu, amachiyankhula chilamulocho kuti kun, iweyo chitika, fayakun, ndipo chinthucho chimachitika. Zimene tizipeza mu sura al-Baqara aya 117, kusonyeza kuti chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala qadaran maqdura, adachiyeza kale kuti ichi chikamachitika zotsatira zake ndi izi, bwino wake ndi kuyipa kwake ndi uku. Allah samachita chinthu mwaumbuli ngati mmene munthu amachitira. Chifukwa munthu amatha kumuuza anthu ena kunena kuti ichi chimukuchitachi ichi ndi choyipa, iye uja amapezeka zoti akutani akuchichitabe. Nde pamene mwina pamabwera miyambi ichonena kuti adzamva nkhwangwa ili mmutu, yani kuti akadzaona zotsatira zake za ntchitoyo pamene azazindikire kuti chinthucho chinalidi choyipa. Fodya uyu musamasute, iwo ndikumasutabe. Kenako akapita ku chipatala kazati akulu tunde mapapo anu atani awonongeka. Pamene kupena pati kodi fodya ndi oyipa inu mowa uyu musamamwe, iye uja ndikumamwabe. Kenako akapita ku chipatala mpena makazati mimba mwanu mutu kaya liva yanu yatere, chikhodzodzo chanu mwakuti, pamene amazati kuti kumuwa ndi oyipa choncho. So zonsezi zikuchitika chifukwa cha kusazindikira kwathu. Pamene Allah sali choncho. Allah akamachichita chinthu palibe amene amazati ya Allah mukuchita chiti koma kuyipa kwake ndi uku. Ayi. Allah amadziwa kunena kuti ichichi kuyipa kwake ndi uku, ubwino wake ndi uwu. Ndipo tikabwera mu nkhani yokhudza muyezo qadri, tikabwera mu sura al-Qamar, pamenepa Allah kunena kuti inna kulla shay'in, ndithudi china chilichonse, khalaqnahu biqadar, ndidachilenga mu muyezo wochiyenerera. China chilichonse ndidachilenga mu muyezo wochiyenerera. Kutere ku mmene ifeyo adatilengeramo, mmene tililimo thupi lathulo, zimenezo ndi zotiyenerera ifeyo. Chifukwa zakudya zimene timadya anazilenganso kuti zikhale zotiyenerera mu thupi lathulo. Ndipo zakudya zimene Allah adaziletsa, zakudya zimenezo anaziletsa chifukwa choti ndi zosaliyenera thupi lathulo. Ndiye pa zimene Allah waletsa iwe ndikuzichita, pamene umakhala kuti ukudziononga wekha. Chifukwa mmene Allah mwachitsanzo adaletsera nkhumba, iyeyu nkhumbayo akudziwa zimene adayikamo mu nkhumbamo, zimene ndi thupi la munthu sizingagwire. Ndifaka adaletsa kuti ichi musatani musachidye, ndi haramu. Chifukwa iyeyo mmene amalenga nkhumbayo adadziwa zimene adayikamo mu nkhumbamo. Chimodzimodzi mmene amapangira munthu wokonza chakudya, manufacture, amanena kuti chakudya ichi si chakudya anthu, chakudya ichi azikadya amphaka, chifukwa zakudya zimene zayikidwa mmenemu ndi za amphaka. Kapena amene amakhalira fetereza uja ndi chakudya cha mbewu, ndiye iwe sungafatse kunena ndidya fetereza, akuononga. Chifukwa feterezayo ndi oziyenerera mbewuzo, osati ife anthu. Ndi chimodzimodzi Allah Rabbul Izzati wal Jalal akamachiletsa chinthu chamakhala kuti akuchiletsa chifukwa akudziwa kunena kuti ndi thupi lathu sichingayenerere. Mowa uja akamauletsa amadziwa kuti ndi thupi lathuli sizingagwire, zitiononga. Chifukwa mumuyezo umene adayika mu thupi lathulo, zimene zikuyeneka kulowamozo ndi zokhazo zimene watiloleza.
Tikaonanso ku gawo lina Allah subhanahu wa ta'ala adamulenga munthu ndi kumpatsanso zomukwanira pakana kufikira tsiku limene iyeyo adzabwerere kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Adamuyezera mpweya kuti adzapume mu nthawi yomwe adzakhale ni moyo, mapazi amene adzayende, yani kuti mphamvu zimene adzagwiritsire ntchito poyendera, pochitira zakuti zonsezo anampatsa zomuyenerera. Sadamuchepetsere komanso sadamuonjezere. Chifukwa munthu sangampatse mphamvu zopyola malire ake. Ndi chifukwa chake timanena kuti anthu amene lero lino amapezeka kunena kuti akukoka chitraki, kukoka traki ndi lilime lawo. Lilime lawolo akuti ndi la mphamvu kwambiri kufikira pomakoka traki. Silamu angozindikira kuti ameneyoyo sikuti akukoka ndiyeyo iyayi, akugwiritsira ntchito ziwanda zimene zikukoka trakiyo ndi cholinga choti awasocheretse ambiri ku njira ya Allah tabaraka wa ta'ala, anthu adzimuopa iyeyu malo momuopa Allah rabbul izzati wal jalal. Chifukwa mphamvu zimene munthu adampatsa mu nthawi yathu ino mmene tilili ife ndi zosatheka kuti tikoke traki mmene yalemerera munja ndi lilime, kapena ena akuti kukoka traki ndi khutu, kumangirirapo chingwe apa khutu lija ati ndi kumakoka traki. Ena kumene zimapezeka zonati mmene ilili mimba yathu Allah adayika muyezo wake oti idzikwanira madzi ndi chakudya, amapezeka zoti atakumwa ndowa yonse, kapena ndowa zingapo, ndowa 15 akuti kumwa munthu mmodzi. Anthu nkumati zonsezo ndi zachidziwikire kuti awawa akugwiritsira ntchito ziwanda pofuna kusocheretsa anthu ambiri ku njira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa mu muyezo umene Allah wadatipatsa sizingatheke munthu olokudya mitanda mpaka na 50, zosatheka, mimba yake iti. Ndiye muona kuti Allah adapereka muyezo wochiyenereza cholengedwa chake. Izizi tikuyankhula chifukwa chonena kuti ambiri mwa anthu ngani ya kadari amakhala kuti ali nayo kutali, kutereko amakhulupirira zinthu zimene sakuyeneka kuzikhulupirira, ndi kumaziopa zinthu zimene sakuyeneka kuti aziziopa. Chifukwa chani? Alibe uzindikiri woyenerera. Munthu sangauluke munthu kunyamuka mmalere ndi zosatheka, kupatulako ngati kuti zimenezozo akuchita kudzera mu chifuniro cha Allah, ngati Allah wamusankhanso munthuyo kuti achite zimenezo. Koma muyezo umene Allah watipatsa, muthupi limene iye watipatsali, ndi zosatheka abale yanga munthu nkumayenda mmalere. Anthu nkumati ataunena ujaja akuyenda mmalere, imani yawo ndi yambiri, kupatula kuti munthu ameneyoyo ndi sahir, munthu amene ndi mfiti akugwiritsira ntchito ziwanda. Ndiye tikufuna kuti anthu azindikire zimenezo. Tikaonanso mayina ena amene akuchokera pa tsinde la kadara, tiona kuti pali nkhani yokhudza Al-Qadir. Allah wanyamula dzina la Al-Qadir, wokutha kwambiri kuchita zinthu. Allah palibe chimene chimamukanika, iye ndi wakuta, ndi adadzipatsa dzina lonena kuti Al-Qadir. Ife timpempha Allah, chimene ife tampemphacho takanika kuti tifikirepo kufoka kwathu kumeneko, pamene Allah amene tikumupemphayo ndi wakutha kutichitira zimene ife takanikazo. Ndi Allah atu ndi Al-Qadir, ndi wakutha ndithu. Ndiye liwu la Al-Qadir kapena Al-Qadir likuchokera pa tsinde la kadara. Komanso tikaona Muqtadir likuchokeranso pa tsinde limeneli. Ndiye pali liwu lina limene limagwira ntchito mofanana ndi qadar kapena qadri, limene likuchedwa kuti qada. Tinalinena kuti wa idha qada amran, pamene Allah wafuna kuchita chilamulo china chake. Ndi kufuna, qada ndi kufuna, kukhala ndi decision yoti apange china chake. Ndiye kuti imene imachedwa kuti ndi kuchita kumene Allah amachita pa zinthu zimene wazikhazikitsa, yani kuti zinthu zimene adaziyika mu qadari kuzilingalira kuti ndikufuna kupanga izi, qada. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala akakhala kuti akufuna kupanga chinthu, iyeyo amachilamula kuti chinthucho chichitike. Ndiye kufuna kupanga chinthu uko ndikumene kukuchedwa kuti qada. Ophunzira akuluakulu monga ngati Ibn al-Hajar al-Asqalani, iyeyu ndi amene adali ndi maganizo osembana ndi zimenezi. Ndiye iye akunena kuti mawuwa ndi osiyana, koma kusiyana kwake ndikonena kuti qada ndi chinthu chimene chili cha general,
pamene qadari ndi chinthu chimene chili cha specific, ndi chinthu chimene akuchita mwatsatanetsatane. Koma masikola ambiri adanena kuti qada ndiye ndikukhala ndi decision, yani kuti akufuna kupanga chinthu chimene chocho chimene mbuyomu amachilingalira, amachiunikira, amachionaona asanachibweretse kuti chichitike. Ndiye tiona kuti masikolas ndithu ali m'magulu amene. Koma tikabwera kumbali ngati yakagwiritsidwe ntchito kama qada ndi qadar, mawu awiriwa akamagwiritsidwa ntchito mu Qur'ani amagwiritsidwa ntchito ngati kuti ndi chinthu chimodzi. Koma pamene atchulidwa pamalo amodzi, mwachitsanzo mu aya imodzi, mawu onsewa ndikupezeka. Pamenepa ndiye kuti chimene chimatanthauza ndi chonena kuti qadari ikuyimira zimene tikukambirana mu lesson ino, ndipo tikabwera ku nkhani ya qada ikukhuzana kuti chilamulo tsopano. Ndiye pofuna kulumikiza mawu awiriwa tikhonza kutero liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Tikaona mu sura Al-Anfal pa aya 42 kunena kuti liyaqdiya ndi kuti Allah akwaniritse amra chilamulo chake, kana maf'ula chimene iyeyo adachikhazikitsa kale m'mbuyomu mu kuzindikira kwake. Wa kana amrullahi maf'ula. Tikabwera mu sura Al-Ahzab pa aya 37 Allah kunena kuti ndi cholinga chonena kuti chilamulo chake Allahyo chikwaniritsidwe. Ndiye zonse izi tikuyankhula ndi cholinga chonena kuti pali zinthu zina zimene inu ndine sitingazithawe, chifukwa zinthuzo zinakhazikitsidwa pa ifeyo kuti zidzatichitikira, ngati mmene Allah akuyankhulira mu sura At-Taghabun. Tikaona mu sura At-Taghabun aya 11 Allah kunena kuti ma aswaba min musibatin illa biidhnillahi, palibe chakugwa masautso amene amatifikira ifeyo illa biidhnillahi, kupatulako mu chifuniro cha Allah. Point imene ndiyofunikira kwa basi kuteku inuyo mukamakhala ni mantha kuwaopa auje aja kuti akupanganiza kuti, mudziwe kunena kuti aujewo sangakuchiteni chakuticho ngati Allah sadafune. Ndipo ngati auje aja apanga chakuti chija ndipo inuyo chakugwerani, aujewo asadzigogode pa mtima kuti chimene chocho chatheka chifukwa cha mphamvu zawo, koma kuti chatheka chinthucho chifukwa choti Allah wafuna kuti zinthuzo zikugwereni. Ndi Allah kunena kuti waman yu'min billahi, ndipo uyo amene wakhulupirira mwa Allah, yahdi qalbahu, amautsogolera mtima wake, yani kuti Allah amauwongola mtima wake kunjira imene ili yachani ya chiwongoko. Ndiye tikutambasula moteromo mu episode ino. Tiyeni tikumane mu episode yomwe ikubwerayi ndi cholinga chonena kuti ino yachiwiri ino isatalike. Ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.